Sairang inthokin sumo pahni le bus pakhat ding kan suk mek a hi. Ka hnunga hin senior thar hi. Junior deu deu hai kan ṭhung a hi. Hi va khin nunghak Tabitha um a, Pu Barnaba, chun Vice Chairman pa rawn kan ṭhung a vawisun chu hi. Pu Dinga sumo, ama hi Zohmun mi a nih a. An bai khawp el. Kan bai tak tak ding a nih. Lai hoi deu kan ngai bawk a. Tabi hung bawk ta la voi khat chu. An dik char. An nuhai hin CCTV an hawr tir ve ve a ni leiin. Nunghak bula man. An dik char. Chuleiin an hung ding chu lo tir ni ngei ngei ti a nih. Any comment? An nei a. An nuhai chu, an awi tak an nuhai chu, an nuhai chu na na. An nuhmei khan Estela Chawimawi hai dam in lo en khawmin. Lo en, in lo en inla hi. I kham lungril natna ding um nawh maw. Lo en khawmin. Oh, confirm. Oh, confirm tawp a nih. No, ka kai sil te nge. Nunghakin an mi bye bye a ti. Hi kan zuk fe fe a. Zero point-a bu kan fak tum a nih. Ti hai ko. Sem hi inkhawmpui ding, inkhawmpui dinga ka thuomhnaw tha leisun chu i char ka nei ni kei. Ui tak a nih. Inkhawmpui suok khum ding ka ta hi. Khum, khum ka la. Kan khum kar chawi chi ni lo. Motor-a hi kan pei tawp a nih. Ui te. Pu Dinga, Pu Dinga hi a fel a, fel a ni hi. Pu Ding pu in hoi khawp el. Pu Dinga motor hi lo bi ve hlak ro. 9383075073. Pu Dinga contact number. Sumo 9383075073. 6009312367 hin lo contact ro. Hi ama hi pa fel tak a nih. Mizoram hi lampui china lampui hai a nam ṭha. Chun driver hai khawmin thiem a nih. Driver hai khawmin thiem a. Kan fe zinga hi kan hma sumo pakhat a um a, kan hung hin bus a um a, keini laia, keini laia ṭhang kan ni ta vawisun chu. Keini hi a lai kan ṭhang a, sawn sumo pakhat a um a ding. Chun hnung taka bus pakhat a um a. Sairang le Aizawl kar ka tlung mek tuhin. Sairang le Aizawl kar. An la ngai khawm a thu ṭha thei e, thu ṭha deu deu a nih.